Kau di samping dagindo, de akan nangakan dulu. Pakai pido mandenai nanatido, angin abaki sadenai latau. Onde denai latau dah di malah konyo kini. Pakai pido mandenai nanatido, angin baki sadenai latau. Tasabi 007 daging dodang malamku ranca puluh akan kasih 7 alaya do dape bonus senyo onde dape bonus senyo ma di malah konyo kini ba pulo daging do salero nani kode daging do tolong ajar leka dek daging dolai datang bagurau lasa malam ko jarang bana batamu pandang kama pai daging do salamoko di malanyo kini ragu laku denadinyo kama pai daging do salamoko tolonglah jawe elaman menangko Dakari lainnya tiba jo kawan-kawan sarambongananyo dek pamindan cie ewasa mulai tamasuk onde ambong di malanyo kini ragu lako dendinyo dek dagindo jawe kamungko lala mo indah abasuo daging dolai bagurau kandanya gari samalam kok lia banaikan di danau dek lama umpan kadape juo di malanyo kini onde udah MR kok lia banaikan di danau dek lama umpan kadape juo karena yati dan dibueyo asana mada MR manggang ngamjo tangan akidah kajadi juo daging do cubolanangan biarlah denai manjawe enyo saja udah dibawa orang menapa lantaran tak de udah lalu po sajo di malah konyo kini onde udah gindoi saja udahlah pulang kenapa lantaran tak balupo karena sajo daging dona jaurangan apa batu dua denai pulo januda bagara-gara denai jorangan apa sahabat jak dulunya onde